Zdravo, mi smo učenice odeljenja 5-6 i danas ćemo povodom Evropskog dana jezika da vam pročitamo pesmu Љубивоја Ршумовиќа 10 ljutih gusara. 10 ljutih gusara došlo u moj krevet. Jedan pao s kreveta, ostalo ih 9. 10 angry pirates to my bed came. One falls out of the bed, 9 of them remain. 9 ljutih gusara, još ne znaju ko sam. Jednog sam uspavao, ostalo ih 8. 9 angry pirates still don't know my name. I smash one, 8 of them remain. 8 ljutih gusara, ja ih oštro gledam. Jedan pao u nesvest, ostalo ih 7. 8 angry pirates, at them I glare my hate. One faints away, 7 of them remain. 7 ljutih gusara pobeglo na brest, jedan pao na glavu, ostalo ih 6. 7 angry pirates to the elm tree escape. One falls flat on his face, 6 of them remain. 6 ljutih gusara zbrisalo u svet, jedan se izgubio, ostalo ih 5. 6 angry pirates get so far away, what is lost? 5 of them remain. 5 ljutih gusara lete kao leptiri, jedan pao u bunar, ostalo ih 4. 5 angry pirates fly like butterflies, one falls into the well, 4 of them remain. 4 gusara bes u njima vri, jedan pao od muke, ostalo su 3. Look at the 4 pirates, they fly into rage, one eats his heart out, 3 of them remain. 3 ljuta gusara, a protiv njih ja, jednog sam zviznuo, ostala su 2. 3 angry pirates, I defy them with no aid. I punch one, 2 of them remain. 2 ljuta gusara, a pogled im ledan, jedan se ukliznuo, ostao je 1. 2 angry pirates look daggers at me, one loses his balance, now only one stands against me. 1 ljuti gusar postao je medan, prosto se istopio, ostao ni 1. 1 angry pirate, as sweet as honey, simply melts away, none of them remains. U svakom pogledu posle me stvaran, sad je sve u redu, može da se spava. In every way, I've got over my fears, now it's all very fine, I can sleep at ease. Dragi drugari, dođite u biblioteku. Tu ima mnogo knjiga. Ako su vam se svidjele ove pesme, možete ih i pronaći. Imamo ih na različitim jezicima, tako da odmah dođite.